มีทริคดีๆนะคะมีทริคดีๆจากทางสปอนเซอร์ใจดีผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะที่จะมามอบความรู้ให้กับน้องๆว่าเอ๊ะเนี่ยโค้งสุดท้ายละเราจะเป็นยังไงเราจะต้องทำยังไงเพื่อให้วันพรุ่งนี้ของเราเนี่ยออกมาได้อย่างดีที่สุดในวันนี้นะคะพี่นะคะมีบุคคลสำคัญมากๆเลยนะคะที่อยากจะมาแนะนำให้น้องๆนะคะได้รู้จักกันนะคะท่านแรกนะคะคือคุณเฟอร์นันโดเฟอร์ลิสค่ะแล้วก็ท่านที่สองนะคะก็คือคุณธัญวดีจันทิมาค่ะทั้งสองท่านนะคะจะเป็นพิธีกรเป็นวิทยากรนะคะของเราในวันนี้นะคะซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยมาจากบริษัท Ignite Global ทั้งสองท่านเป็นนักผู้สร้างแรงบันดาลใจเป็น Life Coaching Coach Professional Life Coaching Coach เพื่อตั้ง mindset ตั้งเซตโกของน้องๆนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเนื้อหาจะเป็นอย่างไรไปพบกับทั้งสองท่านได้เลยค่ะไปพบค่ะครับผมครับ Good morning everyone. Good morning. You are so beautiful. Absolutely so beautiful. I feel like an ugly duckling in the room. So good to be here. Thank you. And Kun Miki, thank you very much for having us here. And then also Kun Mea, thank you so much for the invitation. It's such a privilege to be here. And I'm so sorry. ขอโทษนะครับพูดภาษาไทยได้นิดหน่อยครับ So I have Coach Didi, Coach One helping us today. เดี๋ยวจะเป็นฝั่งคอยช่วย translate ภาษาไทยให้นะคะได้ Okay, great. So I think you are here because you're passionate. Am I correct? Yes, exactly. How passionate are you? It's more than you can think. Fantastic. That's amazing. More than I can think. Beautiful. I think that, yeah, beautiful. That's amazing. And I want to get to know that passion. So today, this whole idea is about believing in ourselves, believing in our life, believing in our existence, believing in our beauty, right? Is that correct? Yeah. So today we are going to look at how we believe in our passion. Maybe have a look at the passion a little bit closer from a different angle compared to what we know. เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่า passion ในมุมอีกมุมหนึ่งอะค่ะมันจะเป็นยังไงเนาะมันจะต่างจากที่เราเคยคิดเอาไว้หรือว่ามันจะเป็นเหมือนกับที่เราคิดเอาไว้นั่นแหละเดี๋ยววันนี้เดินทางไปด้วยกันค่ะ Fantastic. Okay. How are you feeling? Good? Yes. Yeah? How are you feeling? Full. That's good. That's very good. Perfect. So let's get started. This is going to be a little bit interactive. We want you to participate in this experience. Right. So when you look at this slide, how many letter F do you see? นับเลยค่ะมี F กี่ตัวเอ่ย โอเคนับกันค่ะใครเห็นอย่างน้อย1ตัว F 1ตัวอย่างน้อยหมายความว่าถ้าเราเห็น3อย่างน้อย1ตัวก็ยกมือนึกออกไหมคะโอเคอย่างน้อย1ตัวยกไว้ก่อนอย่างน้อย1ตัวค่ะ1 F 2ตัวอย่างน้อยยกค้างไว้ค่ะ3ค่ะ4ค่ะ5ค่ะ6ค่ะ7ค่ะโอเค Very good. เก่งมาก King Mark. Right. So if you see, I think many of you saw those F's, right? If you notice the main words, the F's on the main words. How many of you did see all the 6 F's? Right? Fantastic. Right? Oh. Right. So the thing is that sometimes
there are things right in front of our eyes, but we sometimes don't see them. So today we are going to look at passion because it's right in front of us. It's more than I can imagine. However, we are going to have a close look of passion. ค่ะบางครั้งเนาะมันอยู่ใกล้ตัวเราอะเราก็มองไม่เห็นเหมือนเส้นผมบางภูเขาอะไรเงี้ยค่ะเราลองมาดูว่าบางครั้งมันก็มีอะไรใกล้ๆตัวเราเนี่ยแหละที่มันเป็นแพชชั่นให้เราได้ลองมาดูกันนะคะมองในอีกมุมหนึ่งเปิดใจกว้างๆดูค่ะ Okay, great. So moving forward, we would like to invite you to think, what are your passions? Write in your head, come up with a list in your mind. What are those? Let's take a minute. What are those passions in your life for you personally? คิดไว้เลยนะคะมีสัก10-20กี่ชื่อก็ได้อยู่ในหัวเราคิดไว้อะลองนั่งคิดกันดูว่าเรามีแพชชั่นกี่อย่างในชีวิตเรา Shall we ask a couple of you? Is it okay? พร้อมนะ Who would like to โอเคค่ะ share one? Okay, there you are. The more reason that's why I joined this competition because my passion to be a role model for young transgender. That right now the beauty pageant look so much on the beauty on the face or figures or the color of skin. I want to be a role model that represent education, represent the public mind, and also I want the children and the young transgender to know that we can be beautiful inside out. And I am proud to be myself, like my color of my skin and everything about me. But the most important thing is that I want to represent, and I want to be Midwest Queen this year because I want to be young transgender to look like me, to confident who they are, and just like represent the good thing. I think is the one is the passion that I want. That's why I join here. Thank you. Very beautiful, very passionate. We see that. Anyone else who would like to share? Okay. I had experience to be a cabin crew before, and I had to be raised like a man. And I think that Thailand there are no exception for transgender to be any occupation right now. And I would like to change the people attitude in Thailand that we can work in any area. I just want to be the air hostess. I don't want to be a steward anymore. And I would like to show that we have the potential. We can have the high education. We can speak English and we can do anything like the people. Why do we the other people to do with us like this? I would like to change the people that we are the same human. We have one life. We have one breath. We are all human. We are all equal. Thank you. That is beautiful, very beautiful. Of course, we are all human, we are all equal, and there's no reason why you shouldn't be a cabin crew. You can do whatever you want, absolutely. พูดภาษาไทยได้ใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ ค่ะแพชชั่นของหนูนะคะก็คือหนูไม่อยากให้เขาว่ามองคำว่านางงามว่าเรายืนสวยๆยิ้มสวยๆแพชชั่นของหนูคือว่าถ้าหนูได้มาประกวดนางงามแล้วหนูจะสามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้างในเพื่อนมนุษย์เพราะว่าจริงๆแล้วประเทศไทยในสังคมของเรานะคะประเทศไทยไม่ว่าเด็กเยาวชนคนชราทุกสิ่งทุกอย่างยังขาดความต้องการความช่วยเหลือดังนั้นการที่จะทำให้ตัวเองมีคุณค่าในแบบของตัวเองและสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้เนี่ยหนูคิดว่าคือแพชชั่นอันยิ่งใหญ่ของหนูค่ะ โอ้ยดีมากเลยค่ะขออนุญาตบอกเฟอร์นันโดหน่อยเนาะคือ she wants others to look at pigeon models all this not only by beauty but also what she can give to the community to the social she wants to help the elder yeah คนชราใช่ไหมคะเด็กคนชรา children elderly yeah Very beautiful, yeah. I think the gender doesn't matter. As a human being, we can do whatever we want. Yeah, so that's amazing. Thank you so much for sharing some of those beautiful passions you have in life. So, like we said, let us look at passion a little bit closer. Let's try to understand it. So here's a little question. What memories do you hold on to strongly that make you feel happy? มีความทรงจำไหนบ้างที่เวลาเราคิดถึงอ่ะเราก็จะยิ้มเราก็จะมีความสุขมันเป็นแบบโมเมนต์ที่แบบว่าเราจำได้แม่นเลยอะค่ะ มีวันไหนอีกไหม Coach Juan,
Tell me a memory that you ได้ค่ะ love. ช่วยแชร์กันด้วยนะครับ อินไทยนะคะได้ค่ะ คือของหวานเนี่ยตอนก่อนที่จะได้มาเป็นโค้ชก็เป็นแอร์ สำหรับน้องเป็นแอร์มาก่อนแล้วคราวนี้พอได้มาเรียนโคชชิ่งใช่ไหมคะจำได้ว่าเซสชั่นแรกที่ได้ทำโคชชิ่งกลับบ้านไปแล้วมันเป็นคืนแรกที่ได้หลับแบบหลับสนิทหลับพร้อมรอยยิ้มอะค่ะแล้วตื่นเช้าขึ้นมาคือห้องหวานมืดมากเวลานอนของแอร์เนาะมันจะต้องเป็นอะไรที่สำคัญเพราะฉะนั้นห้องจะมืดตึบเลยแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเชื่อไหมคะว่าเห็นทุกอย่างชัดเจนมากคือหวานตื่นมาแบบเฮ้ยชีวิตมันสดใสอันนี้แหละคือสิ่งที่เราชอบเราได้ช่วยเหลือคนอื่นเราได้เหมือนช่วยปูทางเดินไปด้วยกันอันนี้คือหลักการโค้ชอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือครั้งแรกที่หวานได้โค้ชแล้วทำสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยมันมีความสุขมากอันนี้มันดีต่อใจลองคิดดูว่าเรามีอะไรแบบโมเมนต์อย่างนั้นไหมอันนี้หวานแชร์ของหวานส่วนตัวนะ 21.1 เดี๋ยวพาไปดูครับ Thank you very much. Right. So there's a lot of things like that in life, right? Another example is what food do you strongly like that if you put it on the table, difficult not to eat? มีไหมไม่ได้เลยเห็นแล้วต้องกินไอติมเค้กใช่ไหมอะไรนะส้มตำยำโอ้โหแซ่บผู้หญิงเซตนี้แซ่บแล้วมีที่ไหนไหมคะที่เราแบบอยากไปมากๆสถานที่ที่เราคิดแล้วแบบถ้าไปนะคือฟินเลยมีไหมคะอยากแบบไปจูบกับผู้ชายที่ป้ายหอไอเฟลอะไรอย่างนี้มีไหมมันก็ต้องมีกันบ้างนะคะสถานที่แบบเนี้ยที่เราจำความรู้สึกที่เราคิดนะว่าเวลาเราคิดถึงสถานที่เนี้ยความรู้สึกเราเป็นยังไงจำความรู้สึกนั้นไว้นะ And professions, maybe like you mentioned, you like to become an air hostess. Maybe there are different professions that you would like to try out, right? We all have a passion for that. มีไหมคะอาชีพไหนที่เราอยากเป็นที่เราแบบอยากทำมากๆในชีวิตเนี้ยลองคิดดู And then there are things that we love to do, things that we make strongly excited to do, like being here as a beauty queen, right? Is that something that you're excited about strongly? Right? ตื่นเต้นเวลาเราได้ทำอะไรแล้วมันตื่นเต้นรู้สึกว่าแบบทุกครั้งที่ได้ทำแล้วตามันโตมันเหมือนเด็กตาลูกวาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะพวก activity กิจกรรมอะไรแบบนั้นSo let's look at what passion means. ยอดไลค์ยอดแชร์มาเลย So when we look at the dictionary translation of passion, it says strong and barely controllable emotion. คือเอาง่ายๆมันเป็นความรู้สึกที่แบบมันควบคุมไม่ได้เหมือนเมื่อกี้ที่พูดเรื่องอาหารนะคะมันควบคุมไม่ได้มันเห็นแล้วมันต้องกินมันเห็นแล้วมันต้องทำมันอยากทำมันอยากได้มันเป็นความรู้สึกนั้นแหละ And have you been told to follow your passion? มีไหมสังคมไทยเนาะมันก็ต้องนะ How many of you have been told to follow your passion? โอเคไหม If you have been told to follow your passion. With the mic? โอเคอันนี้เหมือนแบบเราทำตามความฝันทำตามสิ่งที่เรารักเราอยากได้อะไรเราก็ต้องแบบไขว่คว้าให้ได้มันมาอันเนี้ยค่ะคือ follow your How many of you have been told? Oh, some of you have been told. อะไร The others no need to follow passion. Can we see again how many of you have been told to follow passion? Oh, a lot of people. ทำตามสิ่งที่เรารักOh, almost all of you. 99% Yeah, so it's something like this. You see what happens? You're there, and then it's like the balloons. You have to always follow, always chase, right? Do you get a feeling when we say that? Yeah. Follow it, right? Follow it. เอื้อมมันอยู่สูงมันเหมือนต้องเอื้อมไขว่คว้าเนาะ It's always far. It's glide, right? Always far. Yeah. สวยไหม Have you ever heard to be your passion? เมื่อกี้เราไขว่คว้ามัน หมายเลขที่ คราว เพื่อน นี้ เชียร์สวยไหม ว่ามันตัวเรานี่แหละมันก็เป็น passion ให้เราได้เคยได้ยินไหม So what if you did not chase the balloons? What if you were in the balloon? What if you are in your passion? เราไม่ต้องไปไขว่คว้ามันแล้วค่ะคราวนี้เราทำในสิ่งที่เราอยู่ในสิ่งที่เราเป็นให้มันเป็น passion ของเรา
มันไกลแหละมันไม่ได้ไกลเกินเอื้อมมันอยู่แค่ตรงนี้แค่นี้แค่รอบๆตัวเรา And the society tells us lies. And let's look at 3 lies that the society tells us. สังคมไทยนะมันก็เป็นปกตินะคะเขาก็จะบอกว่าเราต้องทำนู่นทำนี่มีดูมาดู3อย่างนะคะอย่างแรกที่เขาจะบอกเราก็บอกว่า passion เนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่แบบว่า lifelong ก็คือแบบตลอดชีวิตเหมือนมีแค่อันเดียวตลอดชีวิตมี passion เดียวเป็นอันใหญ่ๆอยู่ไกลๆค่ะแล้วก็สักวันนึงเราก็จะเจอโดยปาฏิหาริย์อยู่ดีมันก็จะโผล่มาซะอย่างนั้นแหละไอ้ passion เนี่ยอันที่3ค่ะเขาก็บอกว่าอาชีพเราก็เป็น passion ได้เนาะทำในสิ่งที่เรารักอันนี้คือ3อย่างที่สังคมบอกเรา So you hear that, right? You agree with her? Right? We hear that, right? Okay. So let's break it down. Let's really break down what passionate means. So in English, in the dictionary, it says showing or caused by strong feelings or strong belief is passion. เวลาที่เรารักในที่จะทำอะไรในสิ่งอะไรมากๆเนี่ยค่ะความรู้สึกเชื่อมั่นมากๆที่จะทำอะไรนั่นแหละคือเรา passionate about it คือเรารู้สึกว่าอันนี้แหละคือสิ่งที่เรามีความรู้สึกแบบสตรองเป็นความรู้สึกสุดๆขั้นสุดเลยอันนี้เคยได้ยินใช่ไหมคะดู what you love and love what you do คือทำในสิ่งที่เรารักถ้าเราหาสิ่งที่เรารักทำไม่ได้สิ่งที่เราทำอยู่ก็รักมันซะนะ Yeah, so in other words, passion doesn't need to come from since we were born. We can become passionate today if you decided that I want to change something. Like you said, you want to help children and all the people and everyone. And you want to change the transgender community and inspire them. If you decide to become passionate about that today, if you start to love that, you can become passionate about that, right? Okay, so do you know this guy? รู้จักไหมหน้าตาคุ้นๆไม่คุ้นค่ะ Don't know this guy? That's okay. That's okay. But do you know this company? มีคนไหนที่เชียร์เราอีกไหม Ooh. same reaction There you are. And do you know this person is Walt Disney? And do you know that he lost his job at a newspaper company because they thought he's not creative อา enough? ยุ40แล้วครับ จินตนาการไม่พอ Imagine เนาะ that. แต่เป็นเจ้าของวอลต์ดิสนีย์ And อันนี้คุ้นขึ้นมาหน่อยไหมคะควีนอลิซาเบธไม่ใช่ ไม่ใช่โอเครู้จักไหมคะรู้จักยกมือหน่อย J.K. Rowling สาวกแฮร์รี่พอตเตอร์มาแล้ว so this one you know, right? And how many times do you think the book Harry Potter was rejected by book publishers? ใช่เขาโดนอะไรอะคะปฏิเสธกี่ครั้ง มุกไปมุกมานี่แหละ ทราบไหม 12 times. And now imagine kind of the publicity, imagine the kind of huge mansion she has built on Harry Potter, right? And this one, รู้จักไหมคะ แอบเป็นน้อง ไม่รู้จักไม่เป็นไรไม่รู้จักเหมือนกันตอนแรกก็ไม่รู้จักตอนนี้รู้จักแล้วคนนี้เขาชื่อต้องจด โตโยต้า โซยชิโร่คุณโซยชิโร่คุณโซยชิโร่เนี่ยไปทำงานไปสมัครงานค่ะนี่ที่บริษัทโตโยต้าแล้วเขาไม่รับโดนปฏิเสธเหมือนกันแต่คุณโซยชิโร่เนี่ยเขามี passion เขาอยากสร้างรถเขาอยากสร้างรถเขาชอบเรื่องเครื่องยนต์เขารู้สึกว่าเขาอยากสร้างรถให้คนอื่นได้ใช้ราคาที่ย่อมเยาเขาก็เลยไม่รับใช่ไหมสร้างบริษัทของตัวเองได้ไม่เป็นไรไม่รับฉันสร้างบริษัทตัวเองได้ Honda เมื่อกี้เล่นบอกไปคุณโซชิโร่นามสกุล Honda hey, เก่งมาก ไม่ย่อมเยาเลย so imagine what passion can do. So if you want to change the employment opportunities for everyone, you can. If you want to support the whole world with children and elderly people, you can. And if you want to support the transgender community, แค่เอาตัวเราเข้าไปทำเอาใจเราเข้าไปทำได้ค่ะ
And Coach Didi is going to talk to you a little bit about your work and passion. We all are looking for an occupation. We need a job to survive. We need to start a business, whatever that you want to do with your life, right? So let's look at a little bit of work and passion. ค่ะเรื่องการทำงานเนาะแล้วก็ passion เราจะทำให้งานของเราก้าวต่อไปประสบความสำเร็จได้ยังไงโดยใช้ passion ของเราเนาะมันก็จะมีส่วนประกอบ4อย่างแล้วถ้า4อย่างอ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรคะ intersect มันครอบคลุมกันอ่ะมันจะอยู่ตรงจุดตรงกลางที่เป็นขีดสีส้มๆเห็นไหมคะอย่างแรกเอาวันขอยกตัวอย่างของคุณโซชิโร่เมื่อกี้เนาะใจรักใจเราต้องรักก่อนเหมือนเขารักในการสร้างรถชอบเครื่องยนต์เริ่มจากความรักก่อนค่ะเราชอบในสิ่งที่เราทำเนาะต่อมาต้องมีกล้ามใช่ไหมเราต้อง ไม่ใช่ เราต้องมีความมุ่งมั่นคือถ้าเรารักอย่างเดียวแต่เราทำไม่เป็นทำได้ไหมคะไม่ได้เราต้องมีความมุ่งมั่นที่จะทำไม่เป็นก็เรียนไม่มีอะไรที่เราเรียนไม่ได้ในชีวิตนี้เรียนรู้มันเป็นความ attitude ที่ will do ที่เขาเรียกว่า will do attitude ฉันต้องทำได้อันนั้นนะคะต่อมามีรูปโลกอยู่อันเนี้ยคือสิ่งที่เราทำอ่ะมันต้องส่งกลับไปให้คนอื่นด้วยมันไม่ได้ทำเพื่อให้แต่เราเนาะเราต้องให้คนอื่นด้วยมันมีความให้มันมีการให้เกิดขึ้นแล้วอย่างสุดท้ายเป็นอาชีพที่ไม่ได้เงินใครจะทำไหมคะจะกินอะไรคะก็ไม่มีอะไรกินเนาะเพราะฉะนั้นทุกอย่างอ่ะมันก็ต้องตอบสนองเราทั้งหมด4ด้านแล้วถ้าใน4ด้านนั้นน่ะมันลงตัวกันมันก็จะลงจุดตรงนั้นแหละค่ะที่มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จโดยใช้ passion ของเราเนี่ยแหละมันเริ่มจากความรักเลยหาให้เจอเนาะให้มันตอบทั้งหมดทั้ง4อย่างเนี่ยค่ะในวงกลมนี้ So we also understand just the passion is not enough, right? If you want to become successful, passion just is not enough. That's what we would like to bring to your attention. Now, talking about it, just a passion without a plan and execution is just only a wish. or a dream Or a dream, yes. เนาะถ้าเรามี passion แต่เราไม่มีแพลนเราไม่มีแผนว่าเราจะทำยังไงต่อไปที่เราจะได้มันมามันก็เป็นเหมือนกับฉันอยากเป็นโน่นฉันอยากเป็นนี่มันได้แต่ความอยากความฝันเพราะฉะนั้นเราต้องมีแพลนค่ะเพื่อทำให้มันสำเร็จ I think the best example is Kuniki. Like for her to be able to throw this amazing work that she's doing, if she didn't have a plan, she must have been passionate about it ever since, right? And to get to this point, would you like to share with us what did it take for you? Did you have a plan to execute your passion? For sure, because my life is so short. Right now, I know myself that I'm 53 years old already. So I would like to make the best as much as I can. At least I can answer to myself that what I have done the best in my life. And I will proud to myself. And when I sleep forever, I will sleep good. That is the answer. Thank you. I thought you were 18 years old. Oh my God. You are. Okay, great. So, talking about a plan and execution, Coach Juan, would you like to talk about goals? ในการตั้งเป้าหมายในชีวิตเป้าหมายที่เราจะตั้งเนี่ยนะคะมันต้องมีเนี่ย5อย่างเราเรียกว่า smart goal เป็นเป้าหมาย smart เอาง่ายๆก็ต้องฉลาดในการตั้งเป้าหมายนิดนึงเนาะเริ่มจาก S ตัวแรก S ตัวแรกนะคะคือ be specific ก็คือต้องจำเพาะเจาะจงอย่างเช่นถ้าเราหวานจะบอกว่าหวานอยากผอมไม่พอค่ะอันนี้ไม่เฉพาะเจาะจงเนาะต้องบอกไปเลยว่าอยากลด15กิโลอันเนี้ยคือเฉพาะเจาะจงอย่าบอกว่าเราไม่อยากอะไรไม่อยากอ้วนบอกว่าเราอยากอะไรเราอยากได้อะไรอันเนี้ยค่ะคือ be specific จำเพาะเจาะจงมันลงไปนะอย่างที่2ค่ะ measurable ก็คือวัดได้เป้าหมายอะไรที่วัดไม่ได้เราจะรู้ได้ไงว่าเราสำเร็จถูกไหมคะเราต้องวัดได้อย่างเช่นของหวานเนี่ยตัวเลขมันค่อนข้างชัดเป็น15โลมันชัดคือตัวเลขแต่บางคนเขาก็จะมีเป้าหมายอย่างเช่นอยากสมัครงานให้ได้ตำแหน่งสูงการได้ตำแหน่งนั้นแหละก็คือเป้าหมายที่วัดได้มันวัดได้มันเห็นเป็นตัวเป็นต้น
อย่างที่ 3 attainable ก็คือมันจะต้องทำได้จริงไม่ใช่ฝันว่าฉันอยากไปอยู่ดาวอังคารอย่างนี้ไปไม่ถึงโกวันนี้ไปไม่ถึงเอาอันที่มันทำได้จริงอะค่ะมันเป็นชีวิตจริงเราอยู่ในชีวิตจริงเนาะอย่างที่ 4 relevant อันเนี้ยมันก็คือต้องสำคัญกับคนอื่นไม่เอานะสำคัญกับตัวเองคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอันนี้สำคัญต้องเรียนจบปริญญาเอกไม่ต้องมันต้องสำคัญกับเราค่ะนะเอาที่มันสำคัญกับเราอันสุดท้ายค่ะมันต้องมีเวลาคือถ้าเราจะตั้งเป้าหมายไปจนถึงชาติภพหน้ามันตามไปไม่ทันอะเราต้องมีเวลากำหนดว่าแล้วกว่าจะไปถึงเป้าหมายมันมีหลายขั้นถูกไหมคะขั้นแรกเอาภายใน10 วันหรือ2 อาทิตย์หรือ3 เดือนมันต้องมีการตั้งเวลาให้ตัวเองมันถึงจะสำเร็จอันนี้คือการตั้งเป้าหมายอย่างชาญฉลาดนะโอเคมันจะได้สำเร็จค่ะ Okay, thank you very much. Right, so now we understand that when you were talking about, right, you said that you like to support children and elderly people, right? So it's important to know where do you have to be to do that? What exactly specifically you want to do? Is it that you work for a government or is it that you open your own organization? This is important. Same for you. Like for you, it's very specific. You said that you want to work with airlines. That's fantastic. You know exactly. Now you need to think, when do I do that? How do I do that? It's very, very important to have a plan. Otherwise, passion is not useful. It's going to be just wasted. Right, so moving forward, me as a coach, I work with people, I sit with individuals, and every time we do a coaching session, these people find amazing answers for themselves. They start developing themselves through that process. So my friends tell me, you are so lucky you get to do what you love, what you are passionate about. Now this is very true. That is true. As a coach, I get to work with people, make an impact in their life. But the thing is, what my friends don't see is, yes, I am coaching 5 hours a week, but to get those clients, to do all the operations in the company, I have another type of work. They involve me having to go and do marketing, me having to do sales, me having to do accounting, spreadsheets. Not fun. Am I passionate about that? Not really. I'm not passionate about Excel sheets, right? The thing is that I know if I do all the Excel sheets, if I do all the sales, all the marketing, I get to do what I love the most. That is coaching, right? So what I'm trying to say here is that sometimes getting to our goal might not be really fun. But remembering I am doing this every little step to get to that goal is what makes me keep going. So what I do is stop and smell the roses. What I mean by that is, when I'm doing a spreadsheet, when I write my client's name, my heart sings. I feel, oh, it's okay to do this Excel sheet because I'm passionate to help this person when I meet him or her in the coaching session. อันนี้หวานคอนเฟิร์มได้ว่าเขายุ่งจริงงานเยอะมากเลยค่ะแล้วเฟอร์นันโดเขาก็ทำทุกอย่างจริงคือการที่เราจะไปถึงจุดที่เรารักจุดนั้นน่ะที่เราอยากทำมันไม่ใช่แค่เดินแล้วก็ถึงเลยเนาะ3 ก้าวในระหว่างทางนั้นมันไกลคือมีใครชอบนั่งทำ Excel นั่งทำ Word นั่งทำ PowerPoint ต้องมานำเสนอก็คือไม่ได้อยากทำหรอกแต่ว่าเป้าหมายมันชัดเจนแล้วเขารู้ว่าเขาจะได้ทำในสิ่งที่เขารักแต่เขาต้องทำสเต็ปพวกนี้ก่อนเนาะเพราะฉะนั้นในระหว่างที่ทำสเต็ปเล็กๆพวกนี้ค่ะเขาก็ใส่ความรักเข้าไปด้วยเพราะเขารู้ว่าจุดหมายปลายทางเขามันเป็นสิ่งที่เขารักสิ่งที่เขาอยากทำสิ่งที่เขา passionate เวลาจะทำอะไรระหว่างทางทางเดินเล็กๆก้าวเล็กๆค่ะสนุกไปกับมันอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องน่าเบื่อแล้วก็คิดถึงแต่ภาพใหญ่เพราะว่าภาพใหญ่มันอยู่ตรงนั้นแหละแต่เราต้องค่อยๆเดินไปเนาะค่ะ Beautiful. So when you remember to stop and smell the roses, it's like when you do your hair. If you enjoy, it's not only the moment when you're on the stage, when you do your hair, when you have a shower, if you can be passionate about it, and that is when we stop and smell the roses. Now what happens is that when we are passionate about little things that we do, our journey itself become our passion, right? In other words, we begin a journey of passion. ในระหว่างทางเดินมันเป็นการเดินทางนั่นแหละกว่าเราจะไปถึงจุดหมาย
เราก็อย่าไปคิดอย่างเดียวอยากไปถึงดอยสุเทพหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือระหว่างทางมันมีจุดชมวิวมีจุดพักรถมีส้มตำให้กินมีอะไรอย่างเงี้ยคือ enjoy ไปกับมันสนุกไปกับมันแล้วเราจะไปถึงเป้าหมายอย่างไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่เบื่อด้วยค่ะ So for an example, when you talk about creating equality for transgender people and for humanity in general, we don't need to wait until that day when you achieve that goal to feel, well, I achieved my passion. Today, you are achieving that passion by being here. So this is what we're talking about as a journey rather than waiting for that moment to happen. ใช่ไหมมันเป็นก้าวเล็กๆเนาะคือไม่จำเป็นว่าเราจะต้องได้ที่หนึ่งแต่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้เราทำหน้าที่ของเราไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นที่หนึ่งของประเทศที่หนึ่งของการประกวดนี้แต่เรารู้ว่าคุณค่าของเราคืออะไรเราทำมันด้วยความเต็มที่เนาะสู้ๆค่ะ So you know the magic that happens when you begin this journey of passion, it changes the life because there are mornings sometimes we wake up and we don't want to get out of the bed. There are days that we see someone's face, they give us this look and we don't feel very good about what is happening around us. And the world is a crazy place, right? So the moment we forget that we have a passion and we are living every moment towards that passion, the life changes. You know what happens then? The life itself become our passion. No matter how you feel when you wake up in the morning, but you are passionate because your life itself is passionate. We are not waiting for something to happen that you can feel that passion, but you feel it every second in your blood. You feel it in your mind and you feel it in your soul. อย่างที่ว่ากันไปเมื่อกี้แหละเราไม่ต้องรอให้เราไปถึงจุดหมายนะมันอยู่ในตัวเราอยู่ในเลือดในเนื้อในชีวิตของเราอะคือพอเราตั้งเป้าหมายเสร็จแล้วใช่ไหมคะทุกวันที่เราตื่นมาแล้วเรารู้ว่าเรามีชีวิตไปเพื่ออะไรหรือทำอะไรอะมันสวยงามมันถ้าเราเอาชีวิตของเราอะถ้าเรารักมันแล้วก็ให้แบบให้แพชชั่นไปกับมันในชีวิตของเราเองนะในการทำอะไรก็แล้วแต่สำเร็จค่ะทำได้ Are you passionate? Yes. Is your life passion? Yes. Really? Is your life passion? Yes. That's wonderful. Who would like to share with you how this experience inspired you? Who would like to share? Do I need to stand? Up to you. Okay. So my life is what I'm passionate is the food. I love eating so much. So food is everything, and the beginning of the day you need to eat to give yourself the energy. And every time I eat, I really enjoy the food, and then I always like happy that I still have something to eat more than the other people. That's what I love to think that make me happy every morning. So you live a life of passion for food. And Yes. imagine the possibilities you can do with food, right? Yes. You can feed people, you can change nations, right? Amazing. Anyone else would like to I share? have a question for her. Yes. Where did you put those food? อยู่ไหนอะคะ In my tummy. ไม่เห็นเลย โอเคค่ะ That's a good one. Anyone else would like to share? Inspired me. I have a look down from many people in the past, but today I graduated in master degree, and in between 4 months that I need to fulfill to beauty passion, and in this January I will continue to study in PhD. Yeah, and I need to be top 5 or winner of Mimosa Queen Thailand to fulfill, and I will be the representative of LGBT in Thailand. Thank you. Wow, so we see so much passion in the room. And are you passionate about life itself, ladies? Are you passionate about life itself? ชีวิตเราอะเราแพชชั่นไหนกับมันไหมในตัวชีวิตของเราเนี่ยไหม Yes Are you? ขอ yes แต่นะ Are you? Yes Okay, great.
Right, so we wish you all the very best. I think all of you are winners because you are here. You have come this amazing journey, this passionate journey, and now making your life is your passion. So we congratulate all of you and wish you all the very best for tomorrow, and we are going to come and see you. Thank you very much. ขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณเฟอร์นันโดเฟอเรสนะคะแล้วก็ขอบคุณ ขอเชิญชมมิติใหม่ของการประกวดสาวงามประเภท 2 จิตสาธารณะ Miss Mimosa Queen Thailand 2020 ปีที่ 7 พลังศรัทธานาคีอลังการตื่นตาตื่นใจรวมหุ้นและส่งแรงใจใครคือผู้ครอบครองมงกุฎเพชรทรงคุณค่ามณีนคราชติดตามชมในวันศุกร์ที่ 27 พฤศจิกายนนี้ที่ไทยรัฐทีวีช่อง 32 เวลา 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป